Pathian thu thiang hlim ilo ngai thla ang u Genesis bung somli le pariat Jacoban Ephraim le Manasseh malaso tin chung nuwa chuan heti hi ani a Josepha hena ngai te ipa Adam love anti a ti chuan a fapa te pani Manasseh le Ephraim chu a hena ashwai ve a tin Jacob hena ngai te ifapa Josepha I hena alo kale ti inan shila ti chuan Israel chu a inti hara khuma chuan a thuta a tin Jacob chuan Josepha hena pathian ingkim ti theya chu kanan rama lus khwa a chuan ka hena a in lara mal misoma ka hena chitam takka thla ti rang chia ka ti pung bokang chia chi shang om khoma ka siamang che tin heram hi inuwa I thla te hena chuan kum khorawatan ka pe ang miti a tin ifapa te pani ai guptarama inena kalokal ma a ai guptarama inei te hi kata ani Ephraim le Manasseh hi Reuben le Simeon ang bokin kata anni ang tin hemi te nuwa fa inei te chu ita anni ang anro chana chuan an u te ming chu an tom mayang tin keye thu zong padan aram atanga kalokal lai khan rakeli chu kanan rama kong laka Efrat khwa chu alahlat fe lain ka bula athia chuta Efrat khokonga chuan ka phum ta a chu Bethlehem khwa ani ati a tin Israel chuan Josepha fapa te chu ena heng hi tu te nge ni ati a tin Josepha chuan pa hena heng hi ka fapa pathianin hetami pe ka te chu anni ati a tin ani chuan khongai takin ka hena hian han shwai hnai ro ti chuan an ma ni mal kalo so mange ati a Israel mitchu a upada wangin a fia alova a mu theilawani tin ani chu a han shwai hnaya tin ani chuan alo fopa alo puma tin Israel chuan Josepha hena email mu hi ka be sei to lova nima silangai te pathianin I thla te mel lampo mi mu tir ta ani hi ati a tin Josepha chuan an ni chu apa khapkara ta chu akai chuaka a hmaya le si in chibai abuka tin Josepha chuan an pani chuan akaya Ephraim chu akut dinglamin Israel akut veilama akaya Manasseh chu akut veilamin Israel akut dinglam panga akaya aron shwai hnaya tin Israel chuan aban ko kalluya akut dinglam chuan abana Ephraim ano pangzok chipa angata Manasseh chu fatira ni si a tin Josepha chu malasoma mithatu Abraham le Isaka ama an omchin na pathian voin thlenga kadam chung zong mi chom tu pathian swa zong la ka mitlan tu vantir ko chuan no pangte himal som ro se tin ka ming le mithatu Abraham le Isaka ming chuan ma ani pinga puro se tin khovel laili ya mi puitam takni turin lopung ro se ati a tin Josepha chu apa ina kudinglam Ephraim chipa angat chu amu ina lung ni talova ti chuan apa ku chu Ephraim chipa ta Manasseh chipa son turin a choi ka nga tin Josepha chuan apa hena kapa hetiang turani lo hei hi asin fatir chu ni ikudinglam hi achipa angat jokro ati a nima sela apa chuan adu lova kashia e kafapa kashia e ani po namasoi thamin a ombokanga ani po aro pui bokang ama ero chu anaw hi ai na ro pui zo kanga athla te po chi shang tam tak an lo lani ang ati a ti chuan Jacoban Israel ho chuan Ephraim le Manasseh angin pathianin omtir chero se ti in nangma ni minglamin mal an som chinang ti in chumini chuan an ni chumala soma ti chuan Ephraim chu Manasseh ma a omtir ta a tin Israel avek chuan Josepha hena ngai te kathidon ta e nima sela pathian chu in hena a omanga in thla tu terama chuan a shwai le ang chu chumi lo po chu I unaw ti chanvo a in chan khatin ka pe chuanga che ka khandai le ka thalngula amor ho ku ta ka lak saka kha ati a somli le pakwana Jacob pathuro chia ti chuan Jacob chuan a fapa te chu akova heti hiana soya
nin hununga te in chunga thil la thleng tur chu ka shil theina tur chewin ron in khom ro u nangni Jacob fapa te u ron in khom ula ngai thlar u in pa Israel thu hi ngai thlar u Reuben nang hi ka fatir ka thil ti theina ka chakna ra masaperini san ber na le thu nei ber na chu ita ani nima sila tui anga nget loini chungnun ber na chu inei lawang ipa khumpui kaya wangin chumilai chuan chu itibol hloa kamutna a akai kha Simeon le Levia hi una wan ni a an khan dei te chu thisen chhuana siam sheyani o katharau nangjong anin ron na chuan in rol ve su karo puina nangjong anin khom na chuan tel ve su an thin urin mi an thata an ti mo in bong patha an chata an thin urna chuan an chia dong ro se kol tak ani si a an thin rim na po chuan an chia dong ro se nun che tak ani si a Jacob hova chuan an ni chu ka ti thenanga Israel hova chuan ka ti dar bokang Judah nang zongi unaw ten an fakang che ikut chu ido te ngonga ingatanga ipa fapa te chu ima an kunang Judah hi sakei bak nei nawani ka fapa isa se chu I chho san ta a akuna sakei bak nei pa angin aboka sakei bak nei nu ang bok si in tu in nge ti tho ngamang lal tiang chu Judah laka abo lovanga rorel tu tiang chu akekara ta abo hek lovang silova local ma lo chuan nam tinin ama thuan o yang asakor no chu grep shuya athlunga asabeng tung no chu grep shui chami ya athlung boka asil fen te chu waina asu a apuan chu grep thisena asu boka amit te chu wain aina dukanga aha te chu hnute tui aya ti wari na ombokang Zebuluna hian tui finriat kama hmuna khwarang longchol na waw kamani anga aram ri chu zidona ani ang isakara hi sabeng tung chaktak beram huang kara bokani chol chu tha in a shia a ram chu nuami na sheboka ti chuan englo puturin a koki chu ati hiama na thoka roi luin chia hlo alo omta a dana hian mi te chu Israel namzinga nam pakhat ni ve in rawarel sakang dana hi lam liana rul kalkonga rul rial achunga chuang zang thalat lader khopa sakor keya chuchin tu hi ani ang olalpa ichandam na chuka ngak renge gada hiralin an beyanga nima sel ani chuan an ki artui lama abeizo kang asira hi a eya tha anga lal emi tui tak tak te ati chua kang naptalia hi zukpui chu ani thucha tak te asoi thin Josepha hi peng ra du takani tui khur kyang peng ra du tak chu a peng le chong te chuan lungbang azam khu a thal ka pho chuan ani chu na satakin an tire theya an ka pa an ti du da a nima sela ani thalngul chu khau takina omrenga akut tha te chu Jacob mi chaka kuta ti chak chuta tang chuan beram veng tu Israel lungpui chu alo oma ipa pathian nangma chanpui tura engkim ti theya chunglam van mal som na te nuailama bokreng tui thuk tak mal som na te nute le chul mal som na te anangma mal som tu tur nge yati chakina oma ipa mal som na te hian mitha tu te mal som na te chu chatuan tlang top re thlengin akhum ta zo kani chungte chu Josepha luwa a omanga a unaw te hne na ta ti shana oma chipa chuan omang Benjamin a hi chingne ko hamani zinga chuan sa se chu a yanga tlailama chuan ral lak chu asemang ati a chungzung chu Israel nam som le nam ni te chu an ni a chu thu po chu an ma ni mal soma an hne na an pa thu sui chu ani an mal som don tur tok ang zelin mal asom chewa Jacob athia an phum tin an ni chu thuro achia an hnena ka chipui te hnena shwain ka omve don ta a hit mi Efron lovapuk kanan ramamam re zona makpela lovapuk Abraham an phum na mun ro atan hit mi Efrona laka alo chopa aleya khan mi thla tu te hnena mi phum veang cheu
chuta chuan Abraham le anupui Sari chu an phuma chuta chuan Isaac le anupui Rebecca chu an phuma chuta bok chuan Leai ka phuma lo le achunga puk chu he tha thla te laka le yani ati a tin Jacob chuan a fapa te hne thuro a chia zo chuan a ke te chu khuma hlang kaya a thlara wa thla a chipui te hne na chuan shuain a ve ta a lalpan kan Bible chang chiar te ngai thla tu zung zung te tan malmin som sak le cheu ro se amen